Singx Nzung 47. Tin-Hungh benx lungh ndiev nyei Hungh. Maanc fingx mienh aah! Oix zuqc mbaix buoz, longc njien-youh nyei qiex heuc Tin-Hungh. Oix zuqc gamh nziex Ziouv, dongh yiem hlang jiex wuov dauh. Ninh zoux domh hungh diex gunv gormx lungh ndiev. Ninh bun maanc fingx yiem yie mbuo nyei buoz-ndiev, bun maanc guoqv yiem yie mbuo nyei zaux-ndiev. Ninh weic yie mbuo ginv yie mbuo nzipc nyei buonc, se Yaakopv, dongh ninh hnamv wuov dauh a'hneiv nyei buonc. Mienh heuc mbui houc Tin-Hungh faaux weic. Nzatc nyei qiex mbui houc Ziouv faaux. Oix zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng. Oix zuqc baaux nzung ceng yie mbuo nyei Hungh Diex, baaux nzung ceng maah! Weic zuqc Tin-Hungh zoux hungh gunv gormx lungh ndiev. Oix zuqc baaux diuh singx nzung ceng ninh. Tin-Hungh gunv maanc guoqv. Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei cing-nzengc weic gunv maanc guoqv nyei jien gapv zunv. Caux jienv Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh nyei baeqc fingx, weic zuqc lungh ndiev nyei torngv-baaih benx Tin-Hungh nyei. Oix zuqc taaih ninh zoux hlo jiex.